Wataka kiunene mayo yamwe mada kwaga ngakwaga no maluwe chuga no watu wachuwe siodo shibaje mechuna hasha fakuna ne nobe umari yoyo ya yosu ono nyaba no chuwe shikabone watu Fatuma. Hey. Yo hija kanyele. Fatuma c'est tout mais. C'est tout mais. C'est pas une solution. C'est pas ce qu'on mourir. Ha wande moga. Tongu bueve e me katimbre. Fatuma miam nengeme. Ashe nyi a higyen. Shaku ekuri ndi ko dane. Chembe kyan che unwa kwana. Alam ga zenden. Choya se tile higyen sula sho keren gbenda. Uwe manafa. Ma kwalu na haya. Moyo hinja mada. Yango malin zanzan yan be yo ne. Ngwe nege. Shine mgwe ngwa. Ikuri ndi yo na hanga. Yo hija. Zayo wo jimsha kwala ya. Kanyi. Ovaku. Kamimi. Iku wabeyo. Wala mbadon gaza. Aloe. Kwa tejo. Ma kwa uwa jogayo. Kwa va jolope. Mo. Fatuma ya. Nege makwa momo. Uzaimo. Yo shakwa alaga. Shin. Otawe kwele. Fatuma kwa mbie klanguga. Choya simba lama shakwa ne. Kan tuwa yo. Atindi kituhu. Veda fa ma kwalu na hala. Kame ma. Choya se fasha vese gala. Umbu. O hembe tioga. Kashame. Ohija. Kanyi kwa nengewe. Siele. Siyem shini. Kako shi gafa tuan. Ayem. Auru yewese. Manu wa ga guda tire he kwaro. Moyo hinja ya. Mso za he ti oyam. Da pasen ve gbe a shashive. Shizambe. Mfatido. Ve dungwe me hwanu. Nyinya yenga hala nyi. Ba igbe. Mfa. Kiwa mafa ti ogbere mo tan klaga. Ba ve esimle an. Duri ko danyen di zazzakiwo na la. Ko na wani ne. Kuda tele ba.
Ma yo ku da yin du indi na. Me lo le ni na. Ye kwa vi ho de vana va. Wasna kwa gavulu ni aka churi nom na vinana ma azana no zo nya mari yo so kujiro. Mama sa hu yo anye vi ne vi. Yo ku da dan ti na de lo le cha kwa gran hana. To kya se ye. Yo. Uwu njana gayo onkwane unenge una za pari yona hentio una tsenim hentio yamze yangin vandika onkwane me arueu andialem ko bia kaswa yamio mayangi medeunga Hegen aso usende motio hentio yam. Tenemo hentio sha une wam ken zayoyo. Ka fama numu kranga numuga. Gudayo meke benda uben a umana. Medza won. Papa ya. Yo ijane tsahega. Fatuma. Eh. Ti o kelen kwa ke yo ya. O va ke wonje pankula ngwa yo yoga. Oho. Ka da to manya. Sham. Yo hija yo yana bai huwa yo mo. Wasu wa manzu ya. Ya shatie. Makire kimbaya. Ula na langa. Ya maklanta. Ka shame. Ana nya. Na tara zuwa won shaka so ya. Ade na nya ya mburu kutu. Che. Nka shi o ma ben. Ya mire mi kuma boko tijimi. Tanda duwe mi. Sema mamiongo. Tatihi. Yo hija nenge. Ove hi yawo. Tenzwa kaga. Ito nechi ifa ikava hi yawo ove. Iza wo she zo yo. Kayega. Savam solo. Kwa semura. Wana ka kwante. Ba vi mango nenga. Bash. Yo hija. Wasu wam jirim sorum ga. Sorum lem doze. Ano me da kerin. Wa shamene. Awo kana ngunu hungumo. Nyemi de wa go pa. Penyem ve ya.
kana wono hungu mo dem na nangi me duwa me ya me ba me se ya se man so no ma Go carem sham sorry doze. Zabami. Hey. Gbekiakia wọn kwa ne on du koru na miave angwa va tachongu shadzwa kwa beve kanyi dun akere ve yo ya iwe ndusu me hongu we yawo po me hongu we yawo po Yo ija nega. Uji wana go shunga. Ma solo maya. Ma senem shinu ya. We shin doga. De mi de into. Ami de shenu kelen go ne. Roida nega. Uwe tu go shunga. jema manansi masombe ya Hey. jamais hidden. Go carem sham sorry do ya. Tashi. Aye. Ki ya weyo. Aye. Neba tsamba. Shini bati masho wuwa o vega. Oh. Akpega ya here. Kunya kwa lo ave pishi. Hamo ifie ina ye idesha tio kina nefe kawo zaku akan kasuwa ma we tega ko hidami pa ye akuma so akuma Dem be wakwa na bime. Hidete manya. Nangi.
She tamba wa kwa ne hundu ni ve kasha veso. Aru higbenda ba kwa ne ka da ze atese. Awora ka bote sha vesi. Ahide hiya paku wala man sha vesi. Nagi yo hija ka wo uru den wa kwa ne olamne. Avesi o. Ahunda wo ve sha vesi pa. Kwa ti oyo wo. De akumatwa akumaga de kumatwa akuma de kumatwa akumaga de kumatwa kuma de kumatwa kumaga de kumatwa kuma de kumatwa kuma de kumatwa kuma de. Wo wan fatwa. Kanyi yebe. Wuti no yeshimo. Jesu se no kan. Wo mo motiri mo ko ho woga. Nga kwaru nya wo woga yo. Mo sha. Tapo mo nyona mu fa yoga. Kanyi yere. Ohija kwa kukwaro. Fatwa. Kanyi le mu la mo la. Anya. Pamlo we nyongo yega. Kwa ya kanyi ndele ye. Waji pamwe no kwaga. Anya. Pamlo we nyongo yega. Fatwa paso maza yo wo mo amga. Ulu pagba suru manu so lo nyongo. Makanye gbapo na. Maka ha ku dave. Uba kele we. Moyo hija mfega. Ohija. Kuna. Uvape. Ufaga. Kaku. Uchiaga. Ba. Kaku. Uvue. Chi. Enye. Lushiwe. Aha. Zawalum. Uja pasim. We. Uja pasi kwa bawo. Hey tio. Shakwa ukoda na ha. Ai. Mwake shima yame. Hey. Aruwe. Nka umawo. Shagaya. Uja pasim. Apo. Hentio. Na ha. Unyo amo. Kenza yo. Mimi je. Ohija. Nye. Mwachi. Enso. Hey. Erieve. Irumo. Fatwe. Bidemba chikirayo. Hey. Faga. Na. Kaondo. Jimje. Ataham. Shai fie kwa yami. Ma. Echekila. Kaki etomyo. Ohija. Ohija. Ayagiam.
Shewam. Wow, yanga. Wo wan tile. Yo hija. Wow, Hija kanyi kwa ne. Yo hija me kanyi ne. Wan tile kwa la. Kanyi ne yo Wa ya hija. tile. Walun be kwa ne. Walun gba yo hija kanyi. Where wo wan bien. Kanyi. Ayo. Ayo. Kanyi kwa kanyi. Ayo. Kanyi kwa yele. Kanyi. Yo hija no mo yebo. Yamarikanaga mo sokoya yamarikam nema kawa zakwa kasuwa ma wete gaya komi kuma wega de matakuma owande matakuma de matakuma owande matakuma ga de matakuma owande matakuma de matakuma de matakuma de matakuma Baba tell mo. Baba tell mo. Tonto ya. Wala mura ti opo ka. Wais. Kuna ha. Ya kuri owo chacha. Ora kan ni onga. Mo gbere won sha. Duwe se mo se mo to tanu ga gbere. Come on. Papa Kanyi. Papa mata nega miga. Nega miga baba. Baba. Ola yima mo. Ola yima mo. Ma o se kuku aja pa. O kuku aja pa. Ola yima mo. Ola yima. Aye. Papa na kuku aga. Papa kwa aga. Aye baba. Aye. Aye kwa. Aye kwa. Papa. Kwa aga. Kwa aga papa. Aye. Aye. Aye mo. Kwa be. Ola wasimo. Kwa be o. Ola wasimo. Ola yima mo. Kwa be. Ola wasimo. Ola yana yima. Aye. Ola wasimo. Ayo. Mama. Mama tu aja wono. Aye. Mama ti da nyimo shati. Ayo.
wazo ya eti kumo mke ya hechi bam nege minga igani mkolo mke wasimo kitieti mduoga mkolo mbana na hayae manyana ayina ha aye yo hija ye Gatsoga omomo we banya gwe bani naga kuaga mo usokoyo tuwa jakpa yanga bani kaawem ka wadza kuwa kasuwa ma wa te gayo ko ami iyuwa ka tunwa yani wele ko da yuwa ide shava ni wega ide wega iyuwa ka tunwa bon ya ide akumata akuma de akumata akuma usoko tu hesha ha akumata akuma usoko tu hesha wagelu usoko tu huo wamkoda undala nanyana we ba wo wa mwe sondo bisije da yokra ngom gachi mwe sondo bisije wa kala elenga idon kwa jekpa na kla eruga kwa bebeje kwa kangona ogo pelu vo jela pelu jela wo wa me kwa kala elenga yani monga wa mom na kala elenga go wan we go ne wa sema ye ja ku gbe de yango somo nzwa kenken wo hu wa wana onogo do ha mo huo wankoda wangu zanyo hitalombe kyane bisije akanye je yolo tomajate wan papane munonga no kula mtume wanza vaye shinto nzenze wakana moye eyo za nyima yo hinja shinto eto gbada iba duwe misaya owa uwo weba wo wa manaka kpiri yo ashi do were hita wasu na jekpa zahave kire da kumono ya zashintie uza pana hukusule tile za kumoe wo nanu mveshi mame bomosha masitse yana masitse ne kwala shase uwa ba wo wa to ajami mo pambanaga mo shasiza sasa wakai wazatuluna hanga ya